krakkar, nú líður að frumsýningu, þau eru að frumsýna nýtt leikverk, útför, saga, ambáttar og skattsvikara. Já. Byrjaði á þessu nafni, hvaðan í ósköpunum kemur þetta nafn? Já, það er eiginlega löng saga því. Þetta væri sem sagt fyrir dálítum tíma síðan þá vorum við í London og hann hérna var með ræðu Íslendinga þá og nú sem að fjallaði pínu svona rætur Íslendinga, hvaðan við komum og þetta var sem sagt að við séum komin af norskum skattsvikurum og írskum eða keltneskum þrælum. Já, kannski að það megi, það útskýrir hann sem mikið svona í íslensku þjóðarsálinni að við eigum þennan uppruna að hérna annars vegar sko við erum svona tækifæri sinnaðir þrælar, við viljum komast að auðveldustu leiðina hlutunum en svo erum við ekki alltaf tilbúin að gera neitt í málum, við töðum og töðum ef eitthvað óréttlátt en það gerist aldrei neitt til þess að laga því þrællin lifir svo sterkt í okkur ennþá þannig að það er kannski óvenjulegt að segja að leikverk sé byggt á ræðu sem var haldið eitt tíðan en það var kannski svo kveikjan að hugmyndavinnurinn á bakvið þessa sýningu. En það er opaslega sterkt nafn og maður ímyndar sér kannski Já, það fjalli einhverja ambátt og maður spyrir sig kannski útför hvers. Getið þið útskýrt það eitthvað nánar? Já, þetta er svona tvíbent nafn. Annars vegar er þetta sem sagt þessi útför sem er í gangi kannski svona útför sakleysisins, íslenskrar þjóðar, menningar, arfleðar okkar, hvað er að gerast, hvert stefnum við. Og svo er það þessi útför sem er verið að tala útför unga fólksins. Það er að segja útför til útlanda. Til þess að flýja ástandið á Íslandi. Mm. Og ykkar skoðanir, koma þær skýrt í ljós í gegnum sýninguna? Já, það hefur komið okkur sko, að því að við lögðum ekkit endilega upp með að það er eitthvað svona sterkt pólitískt element í þessu öllu saman, en það hefur komið okkur dálítið óvart að við höfum meira að segja en við áttum vona á áður við lögðum í þessa vegferð. Það er að segja ástandið og það sem er að gerast á Íslandi í dag. En fyrst og fremst er þetta samt skemmtun. Já. Þetta er bara fyndið og skemmtilegt og við grínumst og leikum okkur með þess að staða límyndir í Íslendinga í gegnum tíðina. Mm-hmm. Og þið leitið þarna svara við ýmsum spurningum og sum þessara mála er kannski eitthvað sem er í eðli sínu graf alvarlegt og fólki finnst ekkit endilega fyndið, má gera grín bara að öllu. Alltaf. Það verður að geta hlegið að öllu. Þess vegna erum við kannski pínu að svona sumir hlutir eru kannski pínu svona eins og sjokkerandi en ef þú hugsar það þá er þetta í rauninni, þú veist, þú ættir að geta hlegið að þessu að því að þetta er vitleysa. Akkurat, ég held að ef þú mátt ekki gera grína hlutnum lengur þá er bara dálítið töpuð. Maður verður að geta flett upp nýjum hliðum á málunum og svona og það er oft, húmor er oft besta vopnið í þeirri baráttu. Segjum við aðeins frá nokkrum málefnum sem þið takið fyrir í verkinu. Við getum til dæmis að hérna, eitt lagi heitir útför og það einmitt fjallar svona aðstöðu akkurat eins og við vorum að tala maður, aðstöðu unga fólksins í dag og hérna bara þegar það var góðæri í landinu, þá fékk sem sagt svona 40 ára eldri fengu meiri sem sagt launahækkanir heldur en yngri flokkurinn og svo þegar akkurat hérna hrunið kom, þá var meira skorið af launum yngra fólksins og heldur hann aftur á móti eldra fólksins og svona, bara svona litli hlutir. Já, affjölgun ferðamanna, byrjendalæsi, við náðum að fletta því, það er búið að vera á döfinu bara síkasti, framsónaflokkurinn, það er allavega hlutir sem hérna ber á góma í þessari sýningu. Og hvernig hafið þið unnið sýninguna? Er þetta miklu leiti bara út frá samræðum ykkar á milli? Eða hvernig er það? Já, þetta er raunin rosalega mikil, sko, mikil af lögum. Við erum rosalega mikil að vinna út frá lögum og við semjum lög og semjum kannski fáum við, og það er akkurat mismunandi, kannski fáum við hugmyndalagi og ákveðum að búi til texta við lagið sem að hæfir svona tilfinningunni í laginu eða akkurat við segjum okkur langar til þess að semja lag þetta málefni og þá sem sagt setstu niður og vinnum að texta saman og sem sagt lagið kemur svo út frá því. En þið eru hérna á bryggjuloftinu, er það ásettur á því? Hvernig, af hverju ákveðu það að vera hér? Bara, sem sagt, bara útlitið af því að við sem sagt erum að rammetin af því við erum að fara svo langt aftur, við erum að fjalla Ísland gamla tímans og nútímans og gaman hvernig við erum innan undir súð í svona timburhúsi, gömlu timburhúsi, svona náttúrulega
svona eitt af eldri húsum Akureyrarbæjar. Mm-hmm. Þannig að það bara mjög gaman að hafa þessa tengingu við það. Svo spillir náttúrulega ekki fyrir að það veitingahús hérna niðri og það tilboð þar náttúrulega fyrir leikhúsgesti og við þetta bara einhvern veginn var alveg borðileggjandi að fyrst okkur bauðst að vera hérna að taka því. Og það er hún Herdís Hermannsdóttir sem hannar leikmynd fyrir ykkur. Hvað getið sagt mér frá henni, leikmyndinni þar að segja? Leikmyndinni, hún, þetta verður rosalega svona hrátt og einfalt sko, við erum að fara byggjani mitt á eftir. Þetta rosalega mikið út frá, sem sagt, þetta vörubretti og svo þetta í rauninni svona sýnir kannski svona andstæðuna sem á milli skattsvikara og ambáttar. Já, drottin blessi heimilið öðrum megin, drottin blessi nýju kennitöluna hinum megin. Já, það er svona pínu. Bara svona einhver dæmi sér tekin. En sýningin núna á föstudaginn, í dag þriðjudagur, ekki komin einhver smá fyrringur í ykkur? Bara svona... Bara þessi tilhlökun. Hæfi, já, tilhlökun af fyrir, þessi fyrringur sem á að koma. Svona. Já. Þannig að það bara... Og já, ég bara mjög spenntur fyrir þessu. Við ætlum að sína fimm sinnum, sína allavega núna först á lögadag og svo aftur 15. först á lögadag í næstu viku. Og fólk getur hérna pantað miða hérna í síma 63689 eða haft samband við okkur í gegnum hérna Facebook. Eða pantað við hurðina bara niðri. Já, bara mætt á svæði. Ég vissum að hérna, við hljótum að geta komið fólki fyrir. Það er betra að vera hérna, panta fyrir fram þannig að maður sé örugur sæti en hérna, og bara vonandi sem flestir sjá þessu fært að koma og hafi áhugaði að koma og sjá þessa villis allavega. En leið okkur nú að heyra kannski eitt lag af þessari villisu. Já. Hvaða lag ætlaði að taka fyrir okkur? Taka forfæðraveldið. Forfæðraveldið, já, sem er upphafslag sýningarinnar. Þetta er rosalegu titill, segir mér aðeins frá því hvað fjallar. Í rauninu bara þetta er í rauninu akkurat að þetta er upphafslag sýningarinnar, það er þetta pínu svona setur tónin fyrir sýninguna. Já. Þetta svona, segir akkurat þetta, við erum komin frá Noregi, frá Írlandi, þú veist, og svona tekur þetta alveg í nútíma, þetta er alveg rosalegu þverskurður. Við freistum þess að fanga alla Íslandssöguna í einu lagi. Já, og svona þjóðarsálina. Þjóðarsálina og Íslandssöguna, það er náttúrulega... Já. Bara algjörlega galið, en við reyndum það samt. Eru það bara að segja, ég gangi ykkur vel, ég laka til að heyra. Takk fyrir að tala við okkur og koma. Já. Ég sildi burt frá Nori með nest og nýja skó, peninga og hesta. Sveikst ég að greiða, ég kom svo við á Írlandi og verslaði þar nóg af þrælum bæð og vestum, en tókst hjá greiðslas neyða. Ég satt einn á Írlandi og frjálstum höfuðströð, dansaði og spilaði, hló og sagði sögu. Svo kom einhver norðmaður og frelsi mínu lauk. Úr skipi kvaddi Írland, en hlíðin var svo fögur. Leiðin liggur norður á við, á Hjaraveralda. Og engan órar fyrir því. Hólm og byggðum bóndabæ, nótt og dag við strýturum, litla kvíld við fengum. Ég gekk og rabbaði við fólk og sagði hæ, við erum ný í hverfinu og treystum engum. Nem í næstu kosningum þá treysti ég af þig. Stofnað hef ég nýjan flokk og líka nýtt kjördæmi. Ég skal redda rafmagni á þú mátt trist á mig. Og ef þú setur x við mig ég þig farga orðu sæmi. Leiðin liggur upp á við. Vilkjanir
allir læka það samt verður engin breyting því aðrir hafa völdin Já en mikilvægast þó þrællað þekkir þú þinn stað og appist ekki upp á þá sem ráða bak við tjöldin Leif